Jerusalem khuathak kongkhakpite bang ding hiam? Jerusalem khuathak ah kongkhakpi om 12 om cih pen i zakzak thu ahi hi. In i pumpi pen minthang pumpi hi ding a, bangmah in a hong khaktan thei nawn lo ding, hunte le mun le mualte in hong uk nawn lo, hong khaktan thei nawn lo ding ahih leh kongkhakpi bang ding hiam, a kisapna om ding hiam cih a dotna zong la om in a, ngaihsut huai thu zong ahi hi. Tua hi in Lai Siangtho in a hih kongkhakpite hong koici gen a bang ding hiam cih tua tawmkhat i et masak dingin a deih hang. Kilakna lian 21 a neu 12 le 13 hong sim ding hi. Kilakna lian 21 a neu 12 le 13. A kulhpi zong ci, Jerusalem khuathak a gen hi. A kulhpi zong lianin a sang mahmah hi. Kulhpi ah kongpi 12 om a, tua kongpite ah vantungmi 12 a om hi. Tua kongpite tungah Israel suan minam 12te min a kigelh hi. Nisuahna lamah kongpi thum, leilu lamah kongpi thum, leitaw lamah kongpi thum, nitumna lamah kongpi thum a om hi, ci hi. Tua hi in a, a kulh pen sang khia mahmah, a liat a zong lian. Tua ciangin a, tua kulhpite ah, kulhpi ah ci ni, kongkhak 12 om in a, tua kongkhak 12te pen nisuahna lamah thum, nitumna lamah thum, leilu lamah thum, leitaw lamah thum, thum ta om in a, vantungmite in cing hi, ci lai hi. Tua ciangin a, a kongkhak tungah, a kongbiang ah, Israel beh 12te min kigelh ci hi. Tua hi in Israel beh 12te min kigelh, a kongkhakpi om, vantungmi in cing, nisuahna lamah thum, nitumna lamah thum, tua dan a, a kiseh sitset ahi hi. In i ci ngaihsut lehang, a kongkhak kulhpi khat sungah kongkhak thum, nisuahna lam thum, nitumna lam thum, leilu lam thum, leitaw lam thum cih dan tam lo lo ding hiam cih dan a i ci ngaihsut, kici ngaihsut thei hi. Ahi zongin a tam lo lo ding hi. Bang hang hiam cih leh a kulhpi limlim, bang, a kulhpi ken a khuapi limlim pen, tai 1400 tang bang a zai ahih manin a, nisuahna lam tai 1400 zai, sau le kongkhak thum pen tam lo het lo ding hi. Nitumna lam zong tai 1400 sau le kongkhak thum pen tam lo het lo ding. Tua mah bangin a leilu leitaw lam zong tua ci ding hi. Kongkhak pen tam, i ci ngaihsut leng tam suah pongmawk a, ahi a golzia tawh tuat lehang kongkhak pen tam het lo hi. Tua ciangin a tua kongkhak a lampite zong Lai Siangtho siam pawlkhat a gen uh teh, tua kongkhak, nisuahna lama kongkhak thumte hi a, nitumna lama kongkhak thumte hi zong, tua kongkhak pana pusuahna kongzing, tua pana in pusuak leng gam khat ta, gam khat ta lut in teh ci-in a, tua dan a um zong om hi. Zong ahi thei lo mahmah ding hi. Hih lama pen gentehna in a, tu laitak leitung gam danin tuat lehang, hih lama pen America lut, hih lama pen Sen gam a lut cih dan. Gampi pi ah tua kongkhak pana a pusuak, ahih kei tua lampite kizom suak le kilawm hi. Hih teng pana pusuak in a, hihte pusuahna mah kituah kik cih dan, hih tuak khol kei le kilawm hi. Ahi zong siangtakin a Lai Siangtho in hong gen lo ahih man tua cia koih ni. Tai 1500 bang a sau a dingin kongkhak thum pen, tam lo lo a, ahi zongin a, thupi mahmah hi ding ven. Vantungmi in lah cing ci. Tua hi in mi mawkmawk lut thei lo ding, ahih kei leh a sung bit mahmah, muanhuai mahmah, galte lut thei lo ding cihna, tua i tel theih nadinga zong, hong kilak Pasian tua dana Johan a na lak hi kha ngel ding hi. Tua hi in a, tua hi leh tua kongkhakpite bang ding, bang ding cih taktak a Lai Siangtho in a, bang ding lian hong gen kei in a, kua in cing a, a tungah bang kigelh a, a nuai ah bang kigelh a, a nitumna lam, nisuahna lam ah bangzah om hiam cih hong gen a, ahi zongin a bang lian a kizang ding cih hong gen lo hi. Kongkhak cih ahih manin a pusuah sung tum nading mah bel hi ngel ding hi. In Zechariah sung khawng bang en lehang, a kumpi tuamtuamte hong pai uh in a tua Jerusalem khuathak a, Topa Jesu hong bia uh, Topa Jesu kiangah siah hoh ci ding hiam, ahih kei leh amau gam pana a piang nate hong paipih uh in ah Topa Jesu pia uh, puak uh hi ci. Tua hi in mite pen pusuak sungtuma om ahi ve. Minthang pumpi tawh om uh ahih teh leng zalzal in kongkhak khong kisam kei leh kilawm hi napi, kongkhak a om hang zong a dal zo tuan ding hi lo napi, lam man dan khat a tawn uh hi diak le kilawm hi. Kongkhak ah lut, pusuak, sungtuma om, tua banga om ngeingai uh ahihna kimu thei hi. Lai Siangtho in ah tua bangin ah hong gen ahi hi. Tua hi in, Jerusalem khuathak kongkhakpite bang ding hiam? Pusuah sungtum nading mah ahi a, thupi hi a, tua khit ciangin a sung bit mahmah, muanhuai mahmah ahihna a lah nadingin vantung mite in ah zong cing ci a, tua ciangin ah Pasian Israel mite a thupisakna bek tham loin kha thu ah ahi zongin a diakdiakin Abraham ta taktak ahi Israelte i lut nading, sungtum pusuah nading mah ahi luatna hangin a kongbiangah Israel beh 12te min kigelh zong a ci hi kha ding hi. Tua hi in, tua Jerusalem khuapi thak pen, i ngaihsutna mawkmawk bek hi lo a, a om taktak, gentehna tu laitaka New York khuapi cih dana khuapi om taktak ahi zah khat in ah pusuah sungtumna lampite zong om taktak hi a, kumpi tuamtuamte zong pusuak sungtum in ah Jesu Khazih kiangah, letsong ahi zongin, piak theih piak mawh ci ni, van hoihte a biak nading uh, a piak nading uh tua lampi ah pusuak sungtum in ah Jerusalem a hoh uh hi cih tua Lai Siangtho hong gen ahih manin tua kongkhakte pen pusuah sungtum nading mah ah a kizang hi ci-in ah tua zah tawh hih dotna dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.